Ilang lang suko kajan itakot kay bukog sa Marisa TV News habanok ni Bisinte ang pangonor ni Radio Sampli Jonatio. Naitong ni Jaya Kareji ni Mangkli ni Bisinte.
Repeat, bahasa repeat. Tinini Haishal 17 May 1947 no Tini Tripura Hani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyo Himani Abonoduk Sawnya sing tini Maharaja Bir Bikram ni Shimalongo Phayei sini borom gunang CM former CM chini MDC stroke joto singoro phayei sing Maharaj no muitu khlaiei Maharaj ni Shimalongo kumrok bol laikha tei 1 minute jeng siring khoba tong laikha tangwing kai chini Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jebabe chini Tripura sarok ni bagai tongnani bagai je jengno thai kalang thomani tei jengno o hao chini sikla rokno srai rokno porinani bagai je education bo Tripura hani krung jagao kalangai thongmabai bono jeng thaitamani porebo bono jeng hambai riwi kulpaya haini bagai chini 79 bini death anniversary o jeng bono muitu khaino tini oro botolao chini Maharaja rokni Shimalongo khayei jeng tini kumbong laikha Tripurani lukurokno songmono painani musungo chini Maharaj songno sung muitu khainani nango tangai hingkai o ha chini Maharaj songno protect khai chini jingno tongthani bagai orani nobar watui ha no use khai jeng tini usugora sokpaikha kai financial jeng tebo chini Maharaj songni o bongni je khlai klangmani samung rokno jeng muitu khainani banta tei khlai ya bara samung rokno tabu chini Maharaja bortoman chini Maharaja Rudra Kishore Manikyo chini bubagrani bisingtibo jeng Tripurani Tripura sarokno bahike protection riman asamung jeng tabu khlailai tongo